Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün noyabrniñ biri, çarşenbe künü. Añlatmadan qapattılar. Rusiye işğal etilgen Qırım ile memuriy sıñırda areketni qapattı. Bunı UA TV telekanalına Ukraina Devlet sıñır hızmetiniñ spikeri Oleg Slobodân bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye hızmetçileri kiriş-çıqış noqtalarında naqliyat ve yolcularnı qabul etmey edi, bular Çongar, Çaplinka ve Kalançak. Areketni gece saat birde qapattılar, kiriş-çıqış noqtasınıñ işi yarım saat evelsi tiklendi. Gece saat birden başlap kiriş-çıqış noqtaları çalışmay ve işğalci akimiyet naqliyat ve yolcularnı qabul etmey edi. Saba saat ondan yarım saat keçkende memuriy sıñırda kiriş yavaş-yavaş tiklendi. Yaqın vaqıtta onıñ ne sebepten toqtatılğanını ögrenemiz. Sindzo Abe Yaponiya baş naziri vazifesinde qalacaq. Bu memleket parlamentniñ aşağı palatasında rey berüv neticeleridir. Deputatlar reylerniñ çoqusınen ükümet erkânını tasdıqladı. Oktâbrniñ 21-nde memlekette nevbetten tış parlament saylavları keçti. Abe reberligindeki Liberal-demokratik firqası ğalebe qazandı, 465 yerden 284 yerni qazandı. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Saudiy Arabistan ziyareti vaqtında Basra körfezi arap devletleriniñ işbirlik şurasını Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda qırımtatarlarnıñ aqlarını daa da faal sürette qorumağa çağırdı. Devlet başı şuranıñ baş kâtibinen körüşti. Taraflar Yaqın Şarqta havfsızlıq meselelerini, şu cümleden Qatar, Suriye ve Yemen vaziyetlerini muzakere etti. Bundan da ğayrı, Petro Poroşenko Saudiy Arabistannıñ Açıq yatırımlar fondunıñ idare müdirinen körüşti. Esas mevzular, Ukrainada islâatlarnıñ keçirilmesi ve biznes ikliminiñ eyilişmesi. Prezident Saudiy şirketlerini şahsiyleştirüvine iştirak etmege çağırdı. Ukraina havfsızlıq hızmeti polkovnik Aleksandr Haraberuşnıñ öldürüvinde şeklengen şahısnı yaqaladı. Teraktnı diversant qadın teşkil etti. Dağma, Donetskli, bunı hızmetniñ başı Vasiliy Gritsak bildirdi. Video nezaret kameralarından kadrlarnı kösterdi. Olarda qadınnıñ avtomobil astına minanı qoyğanı körüne, birazdan ise patlav aletini işlettire. Qayd etkeni kibi, SBU taqiqatçıları bayağı işni becerdi, şeklengenini nezaret etilgen territoriyağa çıqarıp, Odessada yaqaladılar. Şeerge biometrik pasportını almağa keldi, işini yapqanı içün 15 biñ dollarnı elde etti. Donetsk vilâyeti SBU idaresiniñ kontristihbarat bölügi reberiniñ muavini polkovnik Aleksandr Haraberuş bu sene martnıñ 31-inde elâk oldı. Facia Mariupolde yüz berdi. Maşnası radio kontrolli magnit minasından patladı. Ми не просто затримали Biz yalıñız teraktta şeklengen insannı tutmadıq da, bunı ayta bilgenimizden daa da çoq bilemiz. Bu qadın MGB DNRde areket etken mahsus ameliyatlar merkezine kire edi. Bu merkez Rusiye Federatsiyasından ödenile. Ve bunı aytmaq içün bütün delillerimiz bar. Taqiqat areketleri devam ete. Rusiye Donbassta ösmürlerni aldatıp, arbiy areketlerge celp ete. Bunı Ukraina Tış işler naziriniñ muavini Sergey Kislitsa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurasınıñ açıq munaqaşalarında çıqışta bulunıp bildirdi. Qayd etkeni kibi, cenkâverler ösmürlerge Donetskni terk etmege musaade etmey ve iradelerine qarşı cenkleşmege mecbur ete. Bunı insanlar ticaretinen qıyaslamağa mümkün. Bundan da ğayrı Kislitsanıñ degeni kibi, yıl evelsi Donetsk vilâyetiniñ işğal etilgen Yasinovataya şeerinde cenkâverler altı balanı tutıp aldı. Olarnı diversiyalarda qabaatlap, alâ daa esirlikte tutalar. Bunıñ ile BMT nezaret eyyetiniñ malümatına köre, Rusiye istilâsınıñ başlanmasından berli 90 oğlan ve 48 qız elâk oldı. New-York merkezinde terakt, yük maşnasını aydağan erkek ayaqmaşnalar qaldırımına çıqtı. Sekiz insan elâk oldı, eñ azından on biri yaralanğan. Elâk olğanlar arasında Argentinanıñ beş vatandaşı. Zarar körgenler arasında ukrainler yoqtır. Ücüm aqqında bizim mühbirimiz tafsilâtlıca ikâye eter. Oktâbrniñ 31-i, saat on beş, New-York Hellouinni qayd etmege azırlana. Aqşam şeerde bayram munasebeti ile yürüşniñ keçirilmesi planlaştırıla. Birden şeer merkeziniñ soqaqları, birden yük maşnası, ayaqmaşnalar qaldırımına çıqa, ondan 20 maalleni keçe. Bundan soñ yük maşnası balalarnı taşığan avtobusqa urula. Ellerinde travmatik silâsı ve peynbol tüfegini tutqan cenkâver soqaqlarğa çapıp çıqa. Onı politsiya hadimi yaralap, yaqalamağa yetiştire. Olğan malümatqa köre, avtomobil 19 insannı urdı, sekiz insan elâk oldı, on biri hastahanede. Amma politsiyada deyler ki, zarar körgen daa da çoq insannıñ olması mümkün, Çünki nizam qoruyıcı ve ekimlerni beklemeden vaqia yerini terk etkenler de ola bile. Ellerinde silâ tutqan oğlannı körip, qorqtıq. Er kes, bu kim dep soray edi. Amma bizge qaçmağa kerek olğanını dediler. Sentâbr on biri teraktını yaşadıq, amma şimdi cenkeverler insanlarğa maşnalar ile urula. Bu yoldan er kün keçem. Bizim zamanımızda er vaqıt muqayt olmaq kerek. İnsanlar telefon ekranlarına er daim baqıp yürmeñiz, er şey ola bile. Ücüm etken şahıs şimdi hastahanededir, ameliyatnı aldı, ömür telükesi yoq, dey ekimler. Politsiyada bildirilgeni kibi, bu Özbekistannıñ vatandaşı 29 yaşında Sayfollo Saipovdır. Nyu-Cersi ştatında yaşay edi, yük maşnası kirağa alınğan. NBC malümatına köre, salonında tezkereni qaldırdı. İslâm devleti terroristik teşkilâtınıñ adından areket etkenini bildirdi. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti ücümden soñ Twitterde artıq cenkâverlerge memleketke kirmege fırsat bermeycegini yazdı ve sıñır qoruvını arttırmağa avale etti. Gece elâk olğanlarnıñ hatırasına ticariy merkezni yarıqlattılar. Terakt onıñ yanında yüz berdi. Hellouin munasebeti ile parad lâğu etilmedi. Onda bir qaç biñ insan iştirak etti. AC UATV. Qış oyunlarından keri sayuv başlandı. Olimpiya ateşi Yunanistan Cenübiy Koreyağa keldi. Endi 100 kün içinde memleket boyunca ateş berüvi estafetası keçecek. Onda 7000 meşal taşıyıcısı iştirak etecek. Birincisi 13 yaşında Cenübiy Koreya figuristi oldı. O, meşalni İnçhona halqara ava limanında Olimpiada 2018 teşkilâtçılarınıñ ellerinden alıp, onıñnen 200 metrni çaptı. Ateş 2000 kilometr mesafesini keçecek estafeta Phönçhande bitecek. Memleket paytahtına Seulğa Olimpiya ateşi yanvar ortasında kelip çıqacaq. Hatırlatam, qış Olimpik oyunları fevralniñ doquzında başlanacaq. Devlet yatırımlar leyhasınıñ sabıq başı Vladislav Kaskivni 2016 senesi sentâbr ayında Panamada yaqaladılar. Birazdan 600 biñ dollar miqdarında peyniñ berilmesi ile apisten çıqtı, ev tevqifinde bulunıp, Panamada siyasiy sığınuvnı soradı, red ettiler. Noyabrniñ birine keçer gecesi baş prokuror Yuriy Lutsenko degeni kibi, onı Panamadan Ukrainağa keri yolladılar. Avstraliyanıñ efsaneviy Uluru qayasına artıq tırmaşmağa olmay, bu turistik obyektiniñ nezareti boyunca şura azalarınıñ çıqarğan qararıdır. Añlatqanları kibi, insanlar töpege çıqa, anda özlerinden soñ çöplük qaldıra ve ortalıqnı kirlete. Qaya Anaugu Avstraliya aborigenlerine ait. Onı muqaddes dep sayalar, amma aynı vaqıtta onı ükümetke kirağa bereler. Aborigenler alımlardan 20 fayıznı qazana. Er yıl bu yerni qararnen 300 biñ insan ziyaret ete. Yüksekligi 300 metrni teşkil etken qaya sahrada yerleşe. Kündüz açıq qırmızıdır, gece yıldızlı kök tübünde ise qara tüstedir. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.